Well, hi guys, it's your boy Natty B. I'm back again with another new video. If you are new here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. People, log on to Bayaya Natty B, unu done know. YouTube, you know, and subscribe straight. Hey Gambia, ali maŋ kayiroo sabati la n na ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ banku toomaalu muumee. Bari bii duŋ nte maŋ a loŋ n na kacaa bi taa mintoo maafaŋ ne faŋo to. All right, let's talk about the clash of ECOMOG aniŋ Casamance. Samba Dee, i ko ŋa diyaamu noo ɲiŋ dulaa fanaŋ na karoo le to. Bari nte ŋa a miira wo be nte la plan B le kono. Ŋa wo kuwo tu jee foloo, ŋa naa diyaamu noo dulaa doo to kotenke baŋ. Ɲiŋ kuwo te tu noo la jee, a be fo la le. Bari diyaamu-baliyaa wo te kaari la kay. Silaŋ duŋ m be diyaamu la kari jumaa le faŋo la kiliŋ na? Ŋa miŋ je jenkoo to, n na miiroo to, aniŋ n na kisikisiroo to, m be wo le fo la a ye seneyaa. Niŋ i ye a tara a be ke la wo le ɲaama fanaŋ, jiiboroo buka sawuŋ dinkoo la de. Mansakundaa fanaŋ ye miŋ laa itolu fanaŋ kaŋ duŋ, jee fanaŋ ɲanta ka fo le de. I ye miŋ laa moo doo kaŋ miŋ be komi mansakundaa, wo to a ye miŋ baara, ŋa miŋ loŋ, m be wo le fo la. Mr. President, I think it's time for you to look at the Gambian security, especially the Gambian army. Omar Wale, hold on foloo, bari n niŋ Samba Dee ye paree ɲoo la foloo. Commissioner la luwaa mu miŋ ti, niŋ ŋa i ɲininkaa miŋ na, i ɲanta ka jee le jaabi rek. Niŋ n maŋ futa ite ma foloo, loo foloo i ye n lamoyi. Why, man? Samba Dee, ɲiŋ luŋolu kono n na commissioner be kandiriŋ baake le de. Message upon message, message upon message. Moolu be n ɲininkaa la, muŋ ne faŋ mu daliiloo ti, kabiriŋ waati foloo i ye ECOWAS taa, i ye i jindi Fooɲi kono. I ye naa Gambiya jiibee a la dandooyaa kaŋ. Soojaroo doolu ye bo naŋ bankoo doo to, i ko i naata Gambia peacekeeping na la. Muŋ ne be ke la be ntolu yaa? Bari jamaalu fanaŋ diyaamuta karoo miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, ECOWAS la taroo n na ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko a nafaa dooyaata baake. Continue. Niŋ i ye a tara ite be complain na ECOWAS la karoo la, ite ɲanta ka complain bundaa jumaa le kiliŋ na? Niŋ nte be complainoo ke la about ECOWAS, nte ka a fo le ko ECOWAS muumee balaa le ɲanta bo la Gambia. I la jeemoo la, bari jamaalu be diyaamu kaŋ part miŋ na, i ko i ɲanta ka i bondi Fooɲi le kono. Ite ko ŋa i bondi Gambia kono muumee ke. I ɲanta ECOWAS muumee laa le bondi la Gambia, nte buka selective ke de. Fooɲi dammaa kono, ECOWAS be wo le to, ali i bondi Fooɲi dammaa kono. Hani, niŋ i ye ECOWAS bondi Fooɲi dammaa kono, i bi taa mintoo le, fo i ka taa foɲo le kono? I ka taa saatee doolu le fanaŋ kono, wo to region doo le to. Wo region to moolu le fanaŋ be laariŋ wo to. Kidoo tara laariŋ wolu kunto. Kidoo tara wolu kunto. Suuta tiliŋ wulaari wolu, kidoo le be laariŋ wolu kunto. Dulaa kiliŋ doroŋ ne be nte miira kaŋ ɲiŋ kuwolu kono. Muŋ ne ye a tinna moolu be diyaamu kaŋ ECOWAS la ɲiŋ taroo la ɲiŋ Fooɲi kono, hani fo saayiŋ? ECOWAS la taroo Fooɲi kono, ŋa a samba niŋ hakkiloo la. I maŋ naa pour ka kidoo mala Fooɲi diŋolu kaŋ de. Government ne ye i samba naŋ jee. Wo government ye i samba naŋ jee, mansa koridaa le be jee maafaŋo to. Wo le ye a saabu mansa uniform tiyolu ye i jindi jee. Ite ye miŋ disadvantage la jee ECOWAS la karoo la? Niŋ n ko i ko disadvantage, muŋ ne mu ite tanoo ti ECOWAS la karoo la, miŋ ye a tinna i ko ECOWAS ɲanta ka bo n na ɲiŋ bankoo kaŋ? Bari n tanoo mu miŋ ti, ECOWAS ye naa, i ka moolu taki, i ka n na moolu motoo taa ka moolu taki. Be pare ECOWAS ye naa, i niŋ n na moolu ka duŋ ɲoo la. ECOWAS, ECOWAS, ECOWAS. Kabiriŋ i naata n na ɲiŋ bankoo kaŋ, banku diŋo doolu bi jee, hani fo bii i maŋ kontaani noo itolu la kuwo la. Silaŋ duŋ, niŋ i ye a tara banku diŋolu maŋ kontaani ECOWAS fanaŋ na kuwo la, ite ye a miira mansakundaa ɲanta ka miŋ sinfaa daa le taamandi banku diŋolu la kuwo to? Saatewolu kono ECOWAS ye i la kampoolu loo daamiŋ to, niŋ i niŋ saatee diŋolu maŋ ɲoo moyi, mansakundaa ɲanta a siŋo loo la wo to le, i ye feere ke wo kuwo la. Right, Maɲaroo, hold on foloo, ŋa muruŋ naŋ ite kaŋ kotenke baŋ. Omar Wali, muŋ ne ye ite sii n na commissioner to bii? M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, n too mu Omar Wali le ti. Bii n lafita le ŋa kuu kacaa meŋ ŋa a loŋ ko a be ke kaŋ Gambia niŋ Senegal border to, bari a keta kuu ti meŋ ŋa a loŋ ko a ye Gambia le affect baake, sako saateolu meŋ be Fooɲi i la border niŋ Casamance. Gambia Armed Forces, i la situation o, ite ye a je ɲaadii le? Ŋa a je le ko silaŋ kay Gambia la security situation, a improve ta le. You don't need to be a security expert to know that. Ɲiŋ ECOWAS forces minnu be n na ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ye a miira i naata jumaalu la interest la? Ŋa a loŋ ne meŋ ŋa a tinna they came, they here purposely for Macky la interest. What advice did you have for Mr. President about this issue? Mr. President, whether you know it or not, Macky is using you. Let me tell you this today. I think the presence of these people have a use in our country. And the presence of these people, I don't see any use to this. You mean it have no use? Give me your reason then. I will give you reasons why. Because itelu ka meŋ fo, kabiriŋ niŋ kuwo dunta kunuŋ, a duuta kunuŋ. The impression they gave the rebels was that the Gambian army and the Senegalese forces, meŋ be Fooɲi, i ko they will come together and go and fight these rebels. That's what they told the rebels. So, any word for Mr. President about Gambian Armed Forces? Mr. President, I think it's time for you to look at the Gambian security, especially the Gambian army. These are the people who can protect you. These are the people who can protect us. These are the people who can protect Gambia. Continue. Kunuŋ was a clear example. Kabiriŋ a duuta, when the rebels came in, I don't know whether you're getting intelligence or they're giving you information. When the rebels came in and they put up their checkpoints, it was the Gambian soldiers, mennu ye a loŋ ko, they termed them as not loyal, as all names were given to them. Those are the ones who went and asked them to dismantle their checkpoints. That is one thing. Nte faŋo maŋ a loŋ, mine faŋo be taama kaŋ Gambian serviceolu la karoo la. But na soojari keebaalu ɲanta ka kuwolu juubee baake le. Muŋ ne nene ka a je la hani duniyaa miŋ to wo maŋ a faŋ neŋ. Moo ka luntaŋo taa ka a selandi banku diŋo faŋo kaŋ. Some of these people, we don't even know them. I ka kuu ke miŋ bankoo kaŋ ne, meŋ ŋa a loŋ ko a niŋ na luwaalu niŋ sartoo maŋ taa. He Gambia. Ntelu la ɲiŋ bankoo silaŋ kay, a jaakaloo be naa wara la. A jaahaloo bi naa wara la, bari ntelu faŋo la banku diŋolu faŋo miŋ be soojariyaa la de. Soojaroolu are here. You don't want to put them into use. Nte ŋa a miira niŋ i ye a je i maŋ i ke use to, i ɲanta ka ke daameŋ to. Siloo doroŋ ne a saabu. Muŋ ne ye a tinna i be sila la Gambia? Who is afraid of the Gambia Armed Forces? That's what I cannot even understand. Miŋ ne be ke la daliiloo ti, miŋ ye a tinna itelu ye jikilatee kuwo soto i la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? Anduŋ moo wo moo ka a fo i ye ko the Senegalese are the ones who are going to protect us, they are not being honest to you. Niŋ i naata a jiibee ɲiŋ kuwo miŋ keta ɲiŋ lookuŋ tambilaa la Fooɲi fanaŋ to, jamaalu bi jee ko a maŋ ke kuu sotoriŋo ti. Anduŋ fanaŋ kee doolu naata finti naŋ fanaŋ, i ko itelu le evidence soto le ka a yitandi moolu la komiŋ ɲiŋ kuwo kuu sotoriŋo le. Bari nte faŋo be lafiriŋ ne ka evidence faŋo janɲaa la. Bari meŋ be a buloo kono teŋ, wo leŋ kidi kesoo ti muŋ ye a loŋ ko Senegalese soojaroo biriŋ i naata i ye i la saatewo bee muru, ɲiŋ ne keta kesoolu ti muŋ ye a loŋ ko i ye wolu le faŋo fayi saatewo kono. Wo naata naa saabu faŋ, a ye fanaŋ le sinfaa daa fanaŋ taa ka kesoo ɲiŋ taa, ka a sika puru ka a ke seedeyandiri kuwo ti. Wala ŋa kibaaroolu soto karalilaalu ye, miŋ wo miŋ lafita ka karaloo ke, miŋ wo miŋ lafita ka i la bayoo kara, i be, i maarii be Gambia walla Gambia bantala. Ɲiŋ ne Sanneh Creation ti, a la contact information o fele jaŋ. Niŋ i lafita ka a loŋ fanaŋ, bayi jamaalu le fanaŋ be a bulu, ka bayoolu miŋ kara fanaŋ, aniŋ bayi koteŋ jamaalu fanaŋ. Designing wo, i niŋ i kee le wo, o i niŋ i la musoo le wo, o i niŋ i la sunkutoo le. Miŋ wo miŋ rek, atolu lafita a la rek, ali la bayoo ke ɲaa wo ɲaa la, ali lafita a design ɲaa wo ɲaa la fanaŋ. Ali naata a loo seŋ na a ye rek, kararoo wo doroŋ ne koyita a ma. Hani nte faŋo ɲiŋ feŋ noo miŋ be nte faŋo bala naŋ teŋ, ate le a kara rek, a dii n na rek as a gift. But anyway rek, a la contact information o fele, Sekou Sanneh. A la email address o fanaŋ fele. I si a link noo Facebook o to, WhatsApp, aniŋ direct call la. Daa wo daa rek, moo wo moo lafita ka clear information o faŋo soto. Mandinkoolu ko cokoloo ka diyaa woloo le faŋo daa kono. I si ate faŋo maarii call noo, i niŋ a maarii ye beŋ kaŋo la, ali ye beŋ kacaa fanaŋ na. A la kuu maŋ koleyaa rek, kararoo i lafita a ye a ke ɲaa wo ɲaa rek, a tariyaata wo, a sooniyaata wo.